יום שלישי פרשת נשא אין חוץ לארץ במדבר ראש חודש סיוון תשפ"ב. די שיעור ווערט געלערנט לזכות אליעזר בן פייגא ומשפחתו, די שיעור ווערט געלערנט לעילוי נשמת ר' אשר לעמל בן ר' יצחק היינט איז די יארצייט, ולעילוי נשמת ר' שלום אלי' צבי בן ר' אשר לעמל. מיר זענען ממשיך די סוגיות אין אמונה ובטחון, שיעור קמ"ח. אין די פריערדיגע שיעור האט מען געזען אז אין זוהר הקדוש שטייט אז א גרויסע יסוד פון בטחון אין ענייני רוחניות איז אז הבא לטהר מסייעין אותו, דער אייבערשטער העלפט פאר יעדע איד וואס ער וויל מצליח זיין אין תורה, וואס וויל לערנען תורה, וואס וויל מקיים זיין די מצוות, און בטחון איז די טייטש אז דער מענטש הייבט אן, דער מענטש איז א בא לטהר ווייל ער ווייסט און ער פארשטייט אז דער אייבערשטער וועט אים העלפן, און אפילו ער זעט נישט לפי די חשבון ווי אזוי ער גייט ווערן געהאלפן, ער זעט נישט לפי די חשבון ווי אזוי, וואס די פלאן דא, ווי אזוי גייט מען דא מצליח זיין צו ענדיגן די זאך, דאך איז אבער דער מענטש פארשטייט אז ער דארף אנהייבן, ער דארף טון זיינס, היות אז דער אייבערשטער איז מסייע פאר ווער עס הייבט אן, ער איז בוטח אין דער אייבערשטער, ער ווייסט אז דער אייבערשטער וועט אים העלפן, ער איז בוטח בו. יעצט, מען דארף אפלערנען דער זאך פון די סיוע וואס דער אייבערשטער גיט פאר א מענטשן, און דאס וואס איז די פשט אז דאס איז בטחון, פארשטיין פארוואס הבא לטהר מסייעין אותו מיינט בטחון, מען דארף עס פארשטיין אביסעלע טיפער, ס'איז זייער א וויכטיגע יסוד, ווייל אמאל די מענטש האט עפעס א שטיקל בילד אין קאפ אז העלפן הייסט אז לאמיר זאגן ס'איז דא א מענטש וואס ער נעבעך קען נישט אליינס וכדומה אזעלכע סארט זאכן, ער דארף פשוט איינער זאל אים צוהעלפן פון די זייט, ס'ליגט נישט קיין רגש אין דעם, ס'ליגט נישט קיין נקודה פון פון ווארעמקייט, ער האט אים געהאלפן. איך ווייס צוויי מענטשן אין גאס קען אמאל זיין וואס איינער מוטשעט זיך מיט עפעס, איינער לויפט צו, ער האט אים געהאלפן. ער קען אים נישט, ער שמייכלט נישט, ער האט אים צוגעהאלפן. הבא לטהר מסייעין אותו, קען אמאל א מענטש לערנען נישט ריכטיג, אז די פשט איז, האב נישט, זיי נישט אזוי פארדאגה'ט, אויב וועסט דארפן אביסעלע העלפ, בלי נדר כ'וועל דיר קומען העלפן. זייער אסאך מאל קען מען הערן מענטשן רעדן, צו ס'איז ביי געלט זאכן צו אנדערע זאכן, איך קען נישט היינט, ס'איז מיר אביסל שווער, דו פרוביר, אויב ס'גייט נישט קענסטו מיר צוריקרופן. אויב ביי די סוף האסטו נישט געמאכט די סכום מיט אלעס, קענסטו מיר קלינגען. אזא סארט סיוע וואס איז לאו בדווקא א שייכות, א קירבה, א קשר, ער העלפט אים. מיר ווייסן אבער אז ס'איז נישט אזוי, ס'איז פון די יסודות הדת, מיר זאגן עס ביי ברכת התורה, אז דער אייבערשטער איז מלמד תורה לעמו ישראל. דער אייבערשטער האט נישט געגעבן די תורה נאר און געזאגט זייטס מקיים די תורה, טוטס עס, ס'גייט נישט אזוי, דאס איז נישט די מהלך, די מהלך הדברים איז אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א תורה, און דער אייבערשטער האט געזאגט, איך קען זיין דיין חברותא? אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט, איך וויל, איך וויל אויך זיין דיין חברותא, איך וויל לערנען מיט דיר תורה צוזאמען. א איד וואס זיצט זיך לערנען אזוי ווי א איד, אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ער גרייט זיך אביסל, אביסל ישוב הדעת, ער ווייסט וואס הייסט לערנען תורה, אדער יעדע קיום המצוה אזוי ווי מיר באלד זען, איז דא די מושג פון הקדוש ברוך הוא יושב ושונה כנגדו, כאפט נישט מרוב וואס מיר זענען צוגעוואוינט צו אזעלכע שטארקע דיבורים, זאגט מען עס אזוי, הקדוש ברוך הוא יושב ושונה כנגדו, דער אייבערשטער וויל לערנען מיט דיר, המלמד תורה, פאר וועמען איז דער אייבערשטער מלמד תורה? לאמיר זיך אביסעלע אריינטראכטן, פאר די פאר די שוואכע יונגל וואס ער האט נישט געכאפט אזוי שטארק, מ'האט שוין פרובירט אפאר מאל, דער אייבערשטער זאגט ווייסטו וואס, כ'מיין כ'האב צייט עפעס נאכמיטאג, קום איך איך וועל פרובירן חזר'ן נאכאמאל מיט דיר. פאר אים, אויב אזוי, אויב ס'וואלט געווען אזוי וואלט עס קיינמאל נישט געווען א נוסח פון ברכת התורה, א מלמד תורה. א מלמד תורה מיינט פאר יעדע איד. יעדע איד קען נישט באמת משיג זיין תורה ווען דער אייבערשטער זאל נישט זיצן און מחליט זיין צו לערנען מיט דיר. כי השם יתן חכמה מפיו דעת ותבונה. מפיו של הקדוש ברוך הוא, דאס איז די טייטש. דער אייבערשטער וויל אז די תורה זאל נישט ווערן געגעבן צו די מענטשן, נאר דער מענטש זאל עס נעמען און ער זאל עוסק זיין אין דעם. דער אייבערשטער זאגט איך וועל דיר געבן א תורה, וואס בעצם די תורה קען מען נישט באמת אליין, מען קען נישט לערנען די תורה און אליין מצליח זיין, מען קען נישט לערנען די תורה אליין און עס געדענקען, מען קען נישט מקיים זיין די תורה, ס'גייט נישט. פארוואס האט דער אייבערשטער געגעבן אזא מין תורה וואס ס'איז זייער זייער שווער צו מצליח זיין באמת, ווי זאגט מען, צו באמת זיין א ערליכע איד אינגאנצן א און ברענען פאר רבונו של עולם אין א וועלט וואס איז מלא גשמיות אזוי פון אלע זייטן איז דא שוועריקייטן, פארוואס האט דער אייבערשטער געמאכט ס'זאל זיין אזוי שווער מ'זאל עס קענען מצליח זיין? איינע פון די וועגן עס ארויסצוברענגען איז. אז דער אייבערשטער וויל מען זאל אים בעטן און דער אייבערשטער וויל אז נאר פון אויבן זאל קומען די סיוע, דאס איז איינע פון די וועגן. ס'איז דא נאך א וועג צו מסביר זיין דער זאך, נאך א נאך א שפראך וואס אוודאי נישט קיין סתירה, איינע איז משלים די צווייטע. ווייל דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א תורה, ווייל דער אייבערשטער וויל אז ס'זאל זיין א קירבה צווישן די איד מיט די רבונו של עולם. דער אייבערשטער וויל די קירבה, דער אייבערשטער וויל זיין נאנט מיט אונז און אונז זאלן זיין נאנט מיט אים, אני לדודי ודודי לי. ווען מיר זאלן באקומען א תורה וואס מיר זאלן אליינס קענען מצליח זיין, וואלט דער מענטש במחשבתו, און אזוי, מען קען עס וויסן אז ס'איז אמת ווייל מען קען אליינס שפירן און זען וויאזוי מענטשן טוען עס ממש אזוי, דער מענטש במחשבתו וואלט געזאגט פאר דער אייבערשטער, ברוך השם איך גיב זיך אן עצה, בלי נדר אויב איך דארף העלפ קלינג איך דיר, אבער ברוך השם איך בין זיך מסדר. דער אייבערשטער וויל יענע קירבה, דער אייבערשטער ווייסט אז די בעסטע טוב וואס ס'קען זיין פאר א איד, די בעסטע טוב איז די קירבה, איז קרבת אלוקים. דער אייבערשטער וויל מיטיב זיין פאר אונז, און ס'נישט דא קיין גרעסערע טוב ווי דער קרבת אלוקים. אפילו א מענטש זאל זיצן און לערנען, זאל מפלפל זיין בתורה, ער זאל ער זאל מחדש זיין אפילו אין תורה בעצם, הגם אז אמת'ע חידושי תורה איז נאר ווען ס'איז דא קרבת אלוקים, נאר אז נישט איז דאס אנדערע זאכן, אמת'ע חידושי תורה איז א תוצאה פון קרבת אלוקים, אבער א מענטש קען לערנען און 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 איבערזאגן און קענען קענען זייער אסאך, אבער ער וועט נישט צוקומען צו דער געוואלדיגע שייכות און א נאנטקייט צו די רבונו של עולם, האט דער אייבערשטער געזאגט עסט דאך נישט האבן דעם טוב אליין. און איך וויל איך וויל דיר מאכן גוט, זיס, פשט איז אזוי אז ס'זאל דיר איבערנעמען, אז ס'זאל דיר מאכן, ברגע וואס א מענטש האט קרבת אלוקים ער ווערט א אויסגעאיידלטער מענטש, ער מוטשעט זיך נישט, ווען ס'איז דא שוועריגקייטן ביי אים אין וועג, ער האט נישט אזעלכע ריזיגע חלישות הדעת'ן. ער ווייסט אז דער אייבערשטער איז מיט מיר, ער שפירט דאס, ווייסט איר וואס א געשמאקע געפיל דאס איז פאר א מענטשן בגשמיות אפילו, אפילו בגשמיות, נישט יעדע זאך ווערט אזא נסיון און אזא, א מענטשן אטעמען שווער, ס'איז שווער, ס'איז ביטער, דער אייבערשטער וויל אז א מענטש זאל נישט לעבן יענע סארט לעבן, האט דער אייבערשטער געזאגט איך וועל דיר געבן א תורה, אבער דער תורה וועט זיין אזא סארט אופן וואס דו וועסט מוזן האבן סיוע, יעדע זאך אין די וועלט וועסט סיוע וועסטו מוזן האבן א גאנצע צייט, וועסט מוזן אנהאלטן, פאר רוחניות, פאר קיום המצוות וועסטו מוזן אנהאלטן, אזוי וועסטו זיין נאנט מיט מיר, און אויב דו וועסט זיין נאנט מיט מיר וועסטו האבן טוב, וועסטו האבן די טוב. הבא ליטהר, איינער וואס הייבט אן צו זיך מטהר זיין, דער אייבערשטער זאגט אוודאי וועל איך דיר העלפן, איך האב דאך נאר געמאכט די גאנצע פראבלעם אז ס'זאל זיין שווער כדי איך זאל האבן די אפשרות און דיר העלפן, כדי איך זאל קענען זיין מיט דיר, און וואס האסטו געמיינט איך גיי דיר נישט העלפן? די גאנצע תכלית איז דאך געווען כדי צו קענען האבן יענע קירבה. המלמד תורה לעמו ישראל, דער אייבערשטער לערנט אויס תורה פאר אונז, און דער אייבערשטער זאגט איך וויל, דאס איז געווען מיין פלאן. מען דארף אמאל אין קאפ זיך זיך דערהערן א שטארקע נקודה, ווען מיר זאלן מדמיין זיין, מצייר זיין, מצייר זיין אין קאפ א חברות'שאפט, א חברות'שאפט זייער אסאך מאל ברענגט נישט ארויס קירבה, מען זעט נישט קירבה, מען זעט צוויי זיצן און לערנען, לאמיר זאגן אבער עס איז א יונגערמאן וואס לערנט מיט א יונגל אין שול ביינאכט אכט אזייגער, דו זעסט ווי ער לערנט מיט א יונגל, אקעי, דעמאלס זעסטו שוין מער ווי איינער גיבט זיך אפ מער, ער לאזט זיך, ער לאזט זיך אראפ צו אים, זעסט, זעסט אזא סארט בילד. אבער לאו דווקא אז דו זעסט אזא מין מורא'דיגע אהבה. אבער ס'איז דא אנדערע אופנים פון סיוע וואס די ציור, די בילד, די מציאות ווייזט אסאך מער אויף אהבה. ווען מ'איז מסייע, ווען מ'זעט אמאל אזא סארט אהבה, וואס לאמיר זאגן, וואס מען גיט זיך אפ מיט א קינד וואס קען נישט צוריק געבן פידבעק, ער קען נישט, ער איז ליידער לאמיר זאגן נישט אינגאנצן געזונט וכדומה, און דו זעסט ווי ס'איז דא א א מענטש וואס האט אזא מין אהבה צו צו ס'איז א מאמע צו צו וואס דאס איז, וואס גיט זיך אפ שוין צען יאר מיט אזא סבלנות, אזא מין סבלנות, אז ווער עס קוקט נאר צו זעט פון וואו נעמט מען אזעלכע אזעלכע אזא אהבה. מען זעט, דאס וואס מען טייטשט, פרעג וואס זעסטו? זאגסט דו זעסט אז אז איינער עסט ברויט, דאס זעסטו ווען מען איז מאכיל א, דו זעסט נישט איינער עסט ברויט, דו זעסט א ביטוי פון אהבה, דאס איז וואס דו זעסט. יעצט פארוואס ביי אזא סארט בילד וואלט אפילו א פשוט'ער מענטש פארשטאנען אז ס'איז דא דא א ביטוי פון אהבה, ווייל די ווייל די מרחק צווישן די משפיעים און די מקבל איז זייער זייער שטארק, אז די מקבל איז אינגאנצן הילפלאז. ער קען נישט אפילו הייבן די הענט, א נישט געזונטער מענטש, דאס ער קען נישט, און און יענער, ער קען נישט אפילו אמאל צוריק שמייכלען אפילו, און איינער גיט זיך אפ מיט אזא סבלנות, שעות ארוכות, און נאך א טאג, און נאך א טאג, און דער מענטש גיט די שמייכל אפילו ער באקומט נישט די שמייכל אויף צוריק. ער גיט די שמייכל און ער גיט אים, איז יעדער איינער וואס שטייט אין די זייט, מען דארף אים גארנישט מסביר זיין, דו פארשטייסט אז דער סיוע איז נישט די מעשה, ס'איז נישט די נאמען פון די מעשה אז איינער העלפט דא, אסאך מאל קען זיין א גוי זאל אריין קומען העלפן, ער רייניגט דא. ס'האט נישט קיין שייכות די צוויי זאכן, יענער רייניגט ס'איז א טעכנישע זאך, די אנדערע שטייט און גיט זיין נפש, ס'איז דער נפש, ס'איז דער ביטוי פון אהבה, די מרחק וואס איז דא צווישן די רבונו של עולם מיט אונז קליינע מענטשעלעך איז דאך אזויפיל מער, די מציאות אז מיר זענען הילפלאז, אז מיר קענען גארנישט אליינס, איז דאך אסאך מער ווי די קראנקע מענטש, אסאך מער, אסאך טיפער ווי דעם, דער אייבערשטער גיט אונז אריין א כח אין די הענט מיט אלעס, און דער אייבערשטער זאגט איך וויל, איך וויל זיך אפגעבן מיט אייך, איך וויל זיין מלמד תורה לעמו ישראל, איז קום, דער אייבערשטער זאגט פאר אונז אזוי, דו, דו טו דיינס, דו קום אין בית מדרש לערן, דו קום אין בית מדרש לערן, און ווייל איך וויל קענען לערנען מיט דיר, איך וויל קענען דיר מגלה זיין א ידיעה וואס וועט דיר ברענגען נענטער צו מיר. און דאס איז די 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 טייטש וואס דער אייבערשטער זאגט אז איך וויל קענען לערנען מיט אייך. און די גמרא דערציילט אונז די מעשה פון ר' פרידא אז ער האט געלערנט 400 מאל מיט דעם תלמיד וואס האט נישט פארשטאנען. אסאך מאל לערנט מען אפ יענע מעשה אז ס'איז א מעשה פאר מחנכים אדער א מעשה פאר עלטערן וואס האבן א שווער מער א שווערערע קינד אדער פאר איינער וואס האט א שוואכע קאפ א חיזוק פאר א שוואכע קאפ. מ'זאל וויסן אז מ'קען אזוי שטארק ארבעטן, אבער ס'איז ס'איז נישט גענוג אפגעלערנט יענע מעשה. דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט אין שס, אין תורה, די מעשה, ווייל דער אייבערשטער האט אונז געוואלט ווייזן ווי אזוי דער אייבערשטער פירט זיך מיט אונז. דער אייבערשטער לערנט מיט אונז אסאך מער ווי 400 מאל. ווען נאר א איד זאל כאפן וואס דער אייבערשטער טוט מיט אים. ער הערט נישט. דעמאלט האט זיך אויסגעדרייט די מלמד, ווען מיר זענען געווען אין כיתה, די מלמד, לאמיר זאגן איינער האט זיך נישט צוגעהערט, די גוטע מלמד האט עס איבערגעזאגט נאכאמאל, אז איינער די צווייטע מאל האט זיך נאכאמאל פארטראכט, מען האט שוין געזען אויף זיין פנים, ביי די דריטע מאל סך הכל, אויב ער איז א סבלן גדול עד מאוד, האט ער עס איבערגעזאגט, אבער מען האט שוין געזען אויף זיין פנים אז אביסל ער איז אומבאקוועם, פערדע פיפטע מאל. אויב ס'איז נישט געגאנגען פעטש, איז די נוסח הדברים געווען אויף די נוסח פון פעטש. איך שטיי, איך זאג דיר איבער דו הערסט נישט צו, דו הערסט נישט צו וואס איך זאג דיר, דו הערסט נישט וואס איך זאג דיר, שטיי אויף, זעץ זיך אוועק. דער גוטער מלמד ביי די צווייטע דריטע מאל האט ער געזאגט אפשר ווילסטו וואשן די פנים און צוריק קומען זיך אויפפרישן אביסל, אזוי דאס איז ביי די צווייטע דריטע מאל. דער אייבערשטער רעדט מיט אונז ווי אזוי זיך צו פירן, ווי אזוי זיך צו פארלאזן אויף אים, ווי אזוי מען זאל נישט ווערן פארלוירן פון א שווערקייט, איך בין נאך אלץ דא, און מיר הערן זיך צו, אקעי, מען גייט זיך נעמען, מען גייט זיך מחזק זיין, און נאכדעם שלאפט מען איין, מען ווערט נאכאמאל, מען ווערט נאכאמאל, יא געטון השתדלות, איך האב געוואוסט אז מען זאל נישט, אבער מען האט בעסער געוואלט האבן דעם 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 זיכערע השתדלות ווי די ווי די אמונה אז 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 ס'גייט ווערן סדר, אפשר דאך, און ס'איז די פערדע מאל, ס'איז די פיפטע מאל, ס'איז די הונדערט פופציגסטע מאל, און דער אייבערשטער איז סבלן, דער אייבערשטער רעדט מיט אונז, קום לאמיר לערנען, קום מ'גייט זיך מחזק זיין, קום לאמיר לערנען צוזאמען נאכאמאל די גמרא, די מעשה פון רב פרידא איז א מעשה פון פון די שטערקסטע מלמד, דער אייבערשטער איז די שטערקסטע מלמד, דער מלמד תורה לעמו ישראל, א מענטש איז זיבעציג יאר און דער אייבערשטער רעדט מיט אים מיט די זעלבע סבלנות, ער האט שוין געטון יעדע שטות בעולם. ער האט שוין חרוב א האלבע וועלט האט ער שוין אנגעזעצט, ער האט שוין געטון אזעלכע שטותים אין זיין לעבן, און דער אייבערשטער זיצט מיט אים מיט א מורא'דיגע סבלנות מיט א שמייכל, קום לאמיר לערנען, און ער ווייזט אים אז ס'איז נישט ריכטיג צו גיין אזוי, ס'איז ריכטיג צו גיין אזוי, און ווייסט וואס אהבה ס'ליגט אין דעם, ווייסט וואס א מין מידת הסבלנות ס'איז דא דא, דער אייבערשטער דערציילט אונז אין די תורה די מעשה פון רב פרידא מען זאל וויסן אז דאס איז די טייטש, דער אייבערשטער איז מסייע אפילו אז מיר אויף צוריק. מיר זענען די די קינדער, נישט נאר מיר מיר ענטפערן נישט אויף צוריק, מיר טוען זאכן וואס דער אייבערשטער האט געזאגט טו עס נישט, עס איז נישט גוט פאר דיר, מען פרובירט איך וויל יא זען וויאזוי, איך וויל זען וואס גייט געשען אויב איך גיי עס יא טון, אזוי ווי קליינע קינדער, און מען טוט עס יא, און עס ארבעט נישט, און יעצט דארף מען גיין און רייניגן די גאנצע פרשה וואס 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 איז געווארן צוליב דעם, און דער אייבערשטער. איז ווייטער מלמד תורה לעמו ישראל, אייבערשטער ווערט נישט, אייבערשטער ווייסט אז תוך תוכו פון א איד וויל ער, און דער אייבערשטער ווייסט, דער אייבערשטער איז זיך קיינמאל נישט מייאש פון אונז, קיינמאל נישט, ביז עד זי בלע בתרייתא ווייסט דער אייבערשטער אז ס'וועט קומען א טאג וואס מען וועל זיך צוהערן. אז מען קוקט אריין אין אהבת עולם און אהבה רבה, זעט מען ווי די צוויי זאכן גייען צוזאמען. די נאמען פון די ברכה וואס מיר בעטן אז מיר זאלן זוכה זיין ותן בלבנו בינה להבין ולהשכיל, די נאמען פון די ברכה איז אהבה, נישט סתם אהבה, נאר א א אייביגע אהבה, די חילוק צווישן אהבת עולם מיט אהבה רבה איז אזוי ווי איכות מיט כמות. עולם מיינט אויף אייביג אזוי ווי ס'איז נישט דא קיין גבול אין זמן, רבה מיינט אז ס'איז נישט דא קיין גבול צו די טיפקייט פון יענע אהבה, ס'איז על פי סוד איז דא א חילוק צווישן ימות החול מיט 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 שבת קודש אז מ'זאל ארויסברענגען ביידע ביידע ביטויים, אין די גמרא שטייט שוין ביידע גירסאות אין מסכת ברכות. ביינאכט זאגט מען אהבת עולם, ביי מעריב, ס'דא א חשבון אז ביידע זאכן זענען דא, ווען דארף מען ארויסברענגען אזא אופן, ווען דארף מען ארויסברענגען ביידע אופן. דאס איז דער נאמען פון די ברכה וואס דארטן בעט מען ותן בלבנו בינה להבין ולהשכיל, ווייל ס'איז די זעלבע זאך, ווייל די חשבון איז ס'איז די זעלבע זאך. יעצט די די. דער ענין איז נישט נאר א ווארעמע חיזוק, נאר ס'איז א א הבנה וואס מ'דארף ארויסנעמען פון יענע חיזוק, א פשוט'ע הבנה. די גמרא זאגט אין מסכת נידה, וואס מ'חזר'ט די גמרא, מ'דארף עס חזר'ן הונדערטער מאלן, טויזענטער מאלן, וואס טוט א מענטש, מה יעשה אדם ויחכם? וואס זאלסטו טון? די ערשטע זאך, ישב בישיבה, ער דארף זיין א תלמיד, ער דארף מחליט זיין אז ער אז ער טוט די חלק וואס דער אייבערשטער זאגט אים צו טון, זעץ זיך אוועק, פרוביר זאגן די ווערטער, קום, דו קענסט נישט זיין אז דו ביסט נישט געקומען בכלל, דארפסט קומען. אבער לא עלתה בידם, סתם אזוי קומען און זיך אוועק זעצן ביי די גמרא מיינט נישט אז מען גייט מצליח זיין. די גמרא דארטן זאגט, יבקש חכמה ממי שהחכמה שלו. די גמרא אבער ברענגט א משל. די גמרא דארטן ברענגט א משל, משל למלך בשר ודם שעשה סעודה לאוהביו, שעשה סעודה לעבדיו, ומשגר לאוהביו ממה שלפניו. די גמרא זאגט, אז די גמרא זאגט עס אויף די פסוק, יבקש חכמה ממי שהחכמה שלו, שנאמר, כי ה' יתן חכמה, מפיו דעת תתונה. קענסט נישט אליין זיצן ביי די גמרא, אפילו זאלסט נעמען א שאטנשטיין, זאלסט נעמען א, דאס איז נישט די וועג, דאס איז די ערשטע חלק, דאס איז די ישב בישיבה, דאס איז נאר פשט אז האסט זיך אוועקגעזעצט, ביסט געקומען, אז דא אמאל איז בכלל נישט געקומען, דארפסט ערשט זיך קומען, דארפסט טון א ביטול, עפעס אז דו ביסט געקומען דא ערנסט, דו מיינסט דאס. אבער יעצט, נע, איך האב נישט געהאלטן אז די ישב בישיבה וועט באמת זיין, ווייל אין ישיבה איז נישטא קיין חכמה. אין ישיבה דאס איז נאר די פלאץ וואו א מענטש קען ווייזן אז ער איז ערנסט, אבער דארט איז נישט דא די חכמה, אוודאי יבקש חכמה ממי שהחכמה שלו, ווייל ס'שטייט כי השם יתן חכמה, דארט איז די מקור פון חכמה, אתה חונן לאדם דעת, מפיו דעת ותבונה, משל למלך, די משל איז צו א מלך וואס האט געמאכט א סעודה פאר זיינע עבדים, אבער פאר זיינע אוהביו, פאר זיינע נאנטע, משגר לאוהביו ממה שלפניו. ס'דא א וועלט פון פון דאס, יעדער איינער קען באקומען סתם, איינער וויל געלט, נו נו, אנדערע זאכן, דער אייבערשטער גיט פאר עבדיו, אבער פאר די נאנטע, פאר די גאר נאנטע, גיט ער ממה שלפניו, די איידעלע זאכן, די טייערע זאכן, די זאכן קענסט נישט געבן סתם פאר די המון עם. דאס זאגט די גמרא דארטן פאר א הסבר, יבקש חכמה ממי שהחכמה שלו, יעדע, איך וועל זאגן א דוגמא לדבר, א פשוטע דוגמא, יעדע געשעפט, א טייערע געשעפט, אזעלכע סארטן זאכן, איז דא די זאכן וואס זענען דא אויף די דיספלעי, אויף וואס יעדע איינער קען עס זען, יעדע איינער, עס איז דא אויף די שאפ, מען קען עס גיין זען. אבער מען דארף פארשטיין אז ס'איז דא זאכן וואס ער לייגט נישט דארטן. מען דארף פרעגן פאר די מוכר, ער נעמט ארויס פון אונטן, ס'איז דא ביי ביי תכשיטים איז דא אזעלכע סארטן זאכן, ס'איז דא ביי אתרוגים איז דא אזעלכע סארטן זאכן, תכשיטים, אה, א אתרוג, וכו', ס'איז, די פשט איז, איך איך גיי נישט גיין אויסלייגן, ס'איז דא זאכן איך קען עס נישט גיין אויסלייגן פאר יעדער, איך דארף נישט, סיי איך וויל נישט מ'זאל עס אנטאפן, און סיי ס'איז באמת איך האלט עס פאר די פאר די נאנטע, איך דארף דאך האלטן אפאר שטיק פאר מיינע פאר מיינע גאר נאנטע, איז די גמרא זאגט דאס אזוי, עברי טייטש, די גמרא זאגט אזוי, ס'איז דא א וועלט מיט זאכן, מיט טוב, מיט אלע סארטן זאכן, משגר לאוהביו ממה שלפניו, די אייבערשטער, חכמה דארף מען בעטן, ער קלינגט אין שטוב, ער זאגט איך בין געווען די גאנצע, זיי האבן נישט. ער גייט אריין אין קלייט און ער קוקט די אלע זאכן זענען דא ארום און ארום, און ער זאגט נע זיי פארקויפן עס נישט. זאגט אים זיין מאמע נע נע גיי צו צו די מוכר בעט אים ער זאל דיר ברענגען פון פון אינעווייניג, ער האט עס, איך קען דיר קלאר זאגן ער האט עס אינעווייניג, דארפסט אים בעטן. מען זאל פארשטיין וואס שטייט דא. ישב בישיבה, ער מאכט זיך א חברותא, ער צאלט געלט, ער טוט אהין, ער טוט אהער, ער טוט הונדרעט זאכן טוט ער. זאגט אבער די גמרא, הרבה עשו כן ולא עלתה בידם. ס'נישט, ס'נישט די זאך ישב בישיבה, דו גייסט עס נישט טרעפן דארטן. ער איז א עילוי, ער איז אהין, ער איז אהער, דו גייסט עס נישט טרעפן דארטן. ס'איז א איידעלע זאך, תורה איז א איידעלע זאך, ס'איז א קרבת אלוקים. פאר דעם איז הבא לטעם, מסייעין מיינט איך וועל דיר געבן פון אינעווייניג. מסייע מיינט איך האב עס נישט ארויסגעלייגט. אן דעם סיוע גייסט עס נישט באקומען. דו קענסט, קענסט רודערן, קענסט אזוי זייער אסאך. דו קענסט טון די יושב בישיבה אבער דו גייסט נישט באקומען די טיפע זאך. פארדעם יבקש חכמה מאיש החכם שלו מיינט נישט סתם אויף א טרוקענע אופן, ווייסטו וואס? בעט די רבונו של עולם. ס'מיינט, ס'מיינט דערהער אז די סיבה וואס איך האב עס נישט ארויסגעלייגט איז ווייל ס'איז א זאך וואס האט צוטון מיט קירבה. ס'איז א איידעלע זאך. די קירבת אלוקים וואס תורה מאכט פאר א מענטשן איז א איידעלע זאך. איך גיב עס נישט פאר ווער ס'קומט אין ישיבה. אזוי שטייט אין די גמרא, ס'איז א אפענע גמרא. נישט ווער ס'קומט אין ישיבה און לערנט מיט א חברותא גייט עס באקומען, איך זאג דיר קלאר אז נישט. ער קען האבן הונדרעט אויף די בחינה, ער קען אהין, ער קען אהער, און נישט דער וואס ער מאכט אז ער גייט עוסק זיין גמילות חסדים וועט האבן יענע קירבת אלוקים וואס קומט פון גמילות חסדים, און נישט דער וואס איז מחליט אז ער גייט עוסק זיין עפעס א מצוה וועט באקומען די קירבת אלוקים וואס קומט פון דעם. דאס איז די אלע, דאס איז די יושב בישיבה'דיגע חלק. די אלע השתדלות בתורה ומצוות, אוודאי דארף מען אנהייבן עס טון, ווייל א איד איז מחויב צו טון זאכן, דארף מען עס טון, אבער מיין נישט, רעד זיך נישט איין דו גייסט באקומען דעם ישקני מנשיקות פיהו פון דעם, דו גייסט נישט, איך זאג דיר קלאר דו גייסט נישט, דאס איז בגדר פון עבדיו, דאס איז א חיבור וואס דו האסט מיט די רבונו של עולם וואס איז א חיצוניות'דיגע חיבור ביחס, ס'איז אויך א שייכות מיט די רבונו של עולם, אבער וואו איז אשר קדשנו במצוותיו וציוונו, וואו? יענע חלק האסטו נישט, ווילסט האבן יענע חלק, אויף דעם דארפסטו בעטן ער זאל דיר ברענגען פון די פנימיות'דיגע זאכן פון אינעווייניג, און דאס איז נאר א קינד רעדט צו א טאטע, דאס איז נאר מיט אזא מין ביטול וואס דו ווייסט אז ס'נישטא קיין שום אנדערע וועג, נישט קיין ספר און נישט קיין רב, גארנישט, די אלע זאכן זענען מצד דעם חלק פון די יושב בישיבה. מען דארף האבן די זאכן פאר די חלק היושב בישיבה, אבער אן די צווייטע חלק, וואס דו זאלסט וויסן אז דאס איז נאך, מען קען נישט אנרירן בכלל די אלע זאכן, מען קען נישט אנרירן, דו וועסט נישט אנקומען דארטן, דו וועסט נישט אנקומען. דאס גיבט א שטיקעלע דערהער פאר אידן די מושג פון פנימיות התורה, דער אייבערשטער האט מגלה געווען סתרי תורה, רבי שמעון בר יוחאי, דער אייבערשטער גיבט סתרי תורה, די סתרי תורה איז נישט צו קענען איבערזאגן ווערטער, אז וויפיל מידות איז דא מיט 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 פרצופים מיט נע דאס איז נישט סתרי תורה דאס איז די יושב בישיבה'דיגע חלק פון יענע זאך יעדע איינער קען גיין און קויפן א זוהר הקדוש יעדע איינער קען גיין קויפן א א אזא ספר מען קען זיך היינט איינהערן שיעורים פון כ'ווייס ווער דארטן פון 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 גרויסע און פון קליינע און פון נישט אויסגעהאלטענע וואס דו ווילסט דאס הייסט פארוואס זאל עס הייסן פנימיות התורה וואס איז די חילוק? פנימיות התורה איז יענע גמרא שטייט די צוויי זאכן, דו קענסט האבן פנימיות התורה פון לערנען גמרא תוספות, במידה מסוימת אוודאי, פון לערנען גמרא תוספות, און דו קענסט האבן פנימיות התורה פון א פון א מצוה, א מענטש זאל מקיים זיין א מצוה מיט א מיט א מיט א מורא'דיגע געפיל, האט אים דער אייבערשטער געזאגט דא קאך זיך אריין, קאך זיך אריין אין הנני מכוון הנחת תפילין, לערן הלכות תפילין, פארשטיי די גמרות וואס עס שטייט וראית את אחורי, דער אייבערשטער זאגט איך וועל דיך מגלה זיין וועסטו זען די קשר של תפילין, דאס איז וראית, משה רבינו האט געבעטן הראני נא את כבודך, לערן עס, וויין אבער, וויין צו די רבונו של עולם ער זאל דיר לאזן שפירן א טעם אין דעם. ס'איז נאר יענע חלק קען דיר ברענגען די חלק פון אז ער גיבט לאוהביו, די רש"י אויף יענע גמרא וואס די גמרא זאגט ומשגר לאוהביו ממה שלפניו, זאגט רש"י אזוי, כך חכמה שהיא לאוהביו של מקום, איז דער אייבערשטער גיבט עס מפיו של הקדוש ברוך הוא ולא מאוצר אחר. פלאי פלאים די רש"י, רש"י אויפן פלאץ, חכמה דאס איז נאר לאוהביו של מקום, דאס איז נאר די נאנטע, נאנטע זענען די וואס זיי רעדן מיט אים, זיי רעדן מיט רבונו של עולם, האבן א שייכות מיט רבונו של עולם, א רילעישאנשיפ, א קירבה, א קירבה, נאר פאר זיי גיב איך חכמה, און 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 דער אייבערשטער זאגט, יושב בישיבה לאז איך, יעדער איינער קען גיין, אבער דו ווילסט האבן, דו ווילסט טועם זיין פון די געשמאקע קירבת אלוקים, דאס דארפסטו וויינען, דאס דארפסטו רעדן מיט מיר, יבקש חכמה מאיש החכם שלו, דעמאלטס ווערט נתגלה אהבת עולם, עס ווערט נתגלה מורא'דיגע קירבת אלוקים ווען א מענטש טוט עס אויף אזא סארט אופן, דער אייבערשטער ביי בארג סיני האט דער אייבערשטער געזאגט אתה נגלית בענן כבודך, דארטן שטייט בגלותך מלכנו על הר סיני ללמד לעמך תורה ומצוות, דער אייבערשטער האט זיך מגלה געווען נישט צו מגלה זיין די תורה און צו צוריק אוועק גיין, דער אייבערשטער האט זיך מגלה געווען אז ס'זאל זיך אנהייבן א תקופה א א מציאות אויף דער וועלט אז דער אייבערשטער איז מלמד. ס'איז נישט ס'איז נישט נשתנה געווארן דער חלק פון ללמד לעמך תורה ומצוות. מלמד תורה לעמו ישראל זאגט מען יעדן טאג. יעדן טאג איז דא אזא מין בחינה. מ'זאגט מ'זאגט איבער פון צדיקים, מ'זאגט איבער פון פון בעל שם טוב איז געווען בשעת וואס מ'איז מ'געזעצן די בעל שם טוב איז געזעצן און געלערנט איז געווען. איז געווען די גאנצע זאך, אלע זאכן זענען געווען במעמד הר סיני איז פארגעקומען ווען דער בעל שם טוב האט געלערנט מיט זיינע תלמידים, ס'איז געווען א באימה ביראה ברתת קולות וברקים אלץ איז פארגעקומען, אלץ איז פארגעקומען, די אלע זאכן וואס זענען געווען בבארג סיני, דאס איז א ביטוי פון די מציאות האהבה וואס דער אייבערשטער איז זיך מגלה פאר אידישע קינדער. דער אייבערשטער זאגט, איך איך האב געמאכט א מין נייע וועלט, וואס די נייע וועלט איז מסוגל אז איך זאל זיצן און לערנען מיט דיר. איך וויל נישט אז זאלסט סתם קענען תורה, די תכלית איז אז זאלסט זיצן און לערנען מיט מיר, דאס איז די תכלית. און ס'ליגט דא א טיפע נקודה, און לאמיר אביסעלע צאמנעמען וואס מיר רעדן, מען זאל פארשטיין די בנין הדברים. ערשטע חלק פון שיעור האט מען גערעדט וועגן דעם נקודה, אז דאס וואס דער אייבערשטער לערנט אונז אויס, דער המלמד תורה לעמו ישראל איז א מורא'דיגע מורא'דיגע קירבה, און דער אייבערשטער גיט עס נאר פאר דעם מענטש וואס וועט זיך מקרב זיין און פארשטיין אז פון זיין זייט דארף ער זיך מתקרב זיין צום רבונו של עולם, ער וועט בעטן, ער וועט רעדן מיט די רבונו של עולם, אבער די ללמד דאס איז די, דאס איז א מורא'דיגע אהבה. יעצט לאמיר לאמיר פארשטיין נאך א זאך, ווען דו זעסט מענטשן וואס זיי וואס זיי לערנען כדי צו ווערן א דיין, ערליכע אידן, מען רעדט יעצט זאכן וואס זענען אזוי דארף זיין, און דו פרעגסט איינער וואס איז עומד מן הצד, ווען איז די תכלית? די תכלית איז ווען ער לערנט אז אין 2 יאר ארום זאל ער ווערן א דיין, צו די תכלית איז אז ער איז געווארן א דיין, און ברוך השם ער קען און ער קען העלפן אידישע קינדער פסק'נען את המעשה אשר יעשון. בהגלותך מלכינו על הר סיני ללמד לעמך תורה ומצוות, שטייט א א פלא'דיגע זאך, די תכלית איז די ללמד, ווען מען זיצט און מען לערנט, ווען ער איז געווארן א דיין דאס איז שוין אויך אויך גוט, ס'איז אויך זייער זייער וויכטיג, אבער די ערשטע חלק איז וויכטיגער, און די ערשטע חלק איז א גרעסערע תכלית, און מיר דארפן זיך צוגעוואוינען אזוי צו לערנען אזוי צו לעבן, און ס'איז זייער וויכטיג צו פארברייטערן דער מושג. זייער וויכטיג צו פארברייטערן דעם מושג. דער אייבערשטער האט געמאכט אז ווילאנג א מענטש איז אויף די וועלט דארף ער נאך ארבעטן צו זיין א ערליכע איד. ס'איז נישט פשט איז אז ס'איז א קורס פון פינף יאר, פון זיבן יאר, און ברוך השם נאכדעם קען מען זיין א ערליכע איד. עס ענדיגט זיך נישט די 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 הארעווען אויף די פשוטע זאכן. אפילו א מענטש דער אייבערשטער העלפט אים ער גייט ממדריגה למדריגה, ער דארף א נס יעדן טאג אויף אויף לא תעשה'ס דאורייתא. מען דארף ארבעטן ווי לאנג מען איז אויף די וועלט צו זיין א ערליכע איד. איז איינער קען טראכטן, איז אויב אזוי וואו איז שוין די זאך אליין, דער מוצלח? איך האב געארבעט א גאנצע צייט, ווען איך בין שוין א שטיקל מצליח גייט מען שוין, מען גייט שוין ווייטער. די די קרבת אלוקים איז ווען מען איז זיך מתמודד, די סטראגל, דעמאלס איז די קרבת אלוקים. ווען א מענטש איז שוין אנגעקומען, איז דעמאלס ער איז שוין אביסעלע מיושב, פשט איז דער חלק איז דעמאלס איז שוין נישט די תכלית, די תכלית אז אז דאס איז די תכלית, בהגלותך מלכינו על הר סיני ללמד לעמך, ס'גייט איך גיי זיצן, ס'איז נישט נאר ווען א מענטש לערנט כדי ער זאל פארשטיין די א תוספות, ווען דער מענטש איז זיך מתמודד מיט א זאך און ער רעדט צו די רבונו של עולם העלף מיר ווייל כ'האב נישט קיין וועג ארויס, דאס איז די תכלית. דאס אליינס איז די תכלית הבריאה, אז דו זאלסט זיצן רעדן מיט רבונו של עולם אויף דיין פראבלעם און זיך איינ'חזר'ן ס'איז גוט און דער אייבערשטער קען העלפן און דער אייבערשטער וועט מיר העלפן, דער אייבערשטער איז נאנט מיט מיר און ער פארשטייט מיין מצב, דאס אליינס איז די תכלית. די רמב"ם רעדט אז די שטערקסטע מצב וואס דער בריאה איז געווען פון די ערשטע טאג וואס די וועלט איז באשאפן געווארן ביז די לעצטע טאג איז געווען מעמד הר סיני, יום המקווה, דער מעמד. וואס איז געווען מעמד הר סיני? מעמד הר סיני איז געווען ללמד לעמך תורה ומצוות, ס'איז געווען וואס מפי הגבורה שמענו אז דער אייבערשטער לערנט מיט אונז, מיר ווייסן נישט, מיר אידן האבן נישט געוואוסט אנכי, אשר דער גילוי וואס זיי האבן געהאט ביי דעם א' פון אנכי, זיי האבן עס נישט געוואוסט פארדעם, דער אייבערשטער לערנט מיט אונז, לערנען, וואס הייסט לערנען? לערנען הייסט אז א מענטש ווייסט נישט וואס צו טון, ער ווייסט נישט וויאזוי זיך ארויסצוזען פון זיין פראבלעם, ער ער שעמט זיך, ער קומט פרעגן פשט אין רש"י, איך ווייס נישט ווי מען זעצט די ווערטער, א מענטש אין זיין לעבן, ער ווייסט נישט ווי מען זעצט די ווערטער, ער האט געהאט א פלאן, ער גייט מחנך זיין, ברוך השם, ס'גייט זיין על התורה ועל העבודה, און און שידוכים, ס'גייט פארן, און. אינמיטן טרעפט ער זיך, ס'קלעפט נישט די ווערטער, ער ווייסט טוט זיך מיט זיך, האט זיך געטראפן א מין, וועלכע תכלית איז דא פון דעם, פון אזא סארט מ. דאס איז די תכלית, דו ווייסט אז יעצט ווען דו רעדסט אויף אידיש מיט די רבונו של עולם, איז די תכלית הבריאה, ווייל יעצט בעטסטו פון דיין חברותא, קענסט מיר זאגן פשט? איך ווייס נישט פשט, איך בין זיכער אז איך ווייס נישט פשט, דו ווייסט יא פשט, העלף מיר, זיי מגלה, זיי מגלה וואס איך זאל טון אויף היינט, אויף מארגן ווייס איך איך דארף אנקומען אויף מארגן נאכאמאל. רבי שמעון בר יוחאי, דער רבי אונזערער, זאגט אין פרשה, ער זאגט אין מסכת יומא, אז פארוואס האט דער אייבערשטער געגעבן מן יעדן טאג לישראל, יעדן טאג, ווייל אז ביינאכט פשט איז ווייסט מען נישט וואס גייט זיין מארגן, פארוואס האט דער אייבערשטער נישט געגעבן איין מאל, ווייל דער אייבערשטער האט געוואלט, וואס זאל איך האבן פון דעם, דער רבי שמעון גיבט א משל דארטן, א טאטע וויל זיינע קינדער זאלן זיין נאנט צו אים, האט דער טאטע נישט געגעבן איין מאל, נעם אפאר מיליאן דאלער און גיי דיר פון דא, נאר יעדן טאג גיבט ער אים אויף היינט, דער אייבערשטער האט אונז געהאט אין די מדבר נאנט, ס'איז אין א זמן, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די תורה אין די מדבר, און דער אייבערשטער האט אונז געגעבן צו עסן, איך גיב דיר אויף היינט, היינט רעד מיט מיר און איך וועל דיר העלפן אויף היינט צו זיין נאנט מיט דיר היינט, איך וועל זיין נאנט, איך וועל דיר העלפן טון די ריכטיגע זאכן היינט, זאגט דער מענטש פאר דער רבונו של עולם, און וואס וועט זיין מארגן? וועסט רעדן מיט מיר מארגן? מיר רעדן וועגן מארגן. וועסט רעדן מיט מיר מארגן, וועל איך דיר מגלה זיין וואס זאלסט טון מארגן. היינט זאג איך דיר וואס זאלסט טון היינט. זעסט נישט גארנישט, זעסט נישט וואס וואס גייט זיין מארגן. ווייל איך וויל זיין נאנט מיט דיר, ווייל איך ווייס עס איז די בעסטע זאך, ס'איז די בעסטע זאך. ס'איז נישט נאר אין פרנסה, ס'איז נישט נאר אין פרנסה, ס'איז אין תורה, ס'איז אין קיום תורה ומצוות. אז א איד זאל קענען זיך זיין אויסגעהאלטן אין סור מרע. עפעס א קלייניגקייט א איד זאל קענען אכטונג געבן די אויגן. א זומער, ס'איז השם ירחם, מ'גייט מקבל זיין די תורה, וואס איז דיין פלאן? וואס איז דיין פלאן? די משוגענע וועלט, נישט די נארמאלע וועלט. ער זאגט אזוי, איך ווייס, דאס איז געווען מיין, דאס איז געווען מיין פלאן. וויין צו מיר יעדע טאג, אזוי דארף עס גיין, אזוי קוקט אויס א איד. צורת יהודי איז אז ער וויינט צו די רבונו של עולם ער זאל מצליח זיין היינט. היינט זאל ער מצליח זיין. און אזוי האלט ער די קירבה, די תכלית איז די ללמד, די תכלית איז ווען מען לערנט זיך צו זיין א ערליכע איד, ווייל ווייל איינמאל דו קענסט אלעס איז איז שוין, ס'איז שוין נישט אינטערעסאנט, ס'איז נישט דער זאך, א מענטש וואס האט זיך משלים געווען גייט אוועק פון דער וועלט, פארטיג, אז דו האסט געטון וואס מען דארף גייט מען שוין אוועק פון דער וועלט, איז איז פרובירט מער, מען פרובירט מער. מען דערציילט זיך די מעשה איז יעצט געווען די יארצייט פון ר' שלומ'קע, אביסל ארויסנעמען א עומק פון א מעשה, יעדע מעשה איז נישט נאר א חיזוק נאר ס'איז א לימוד, יעדע זאך איז א לימוד, אז ס'איז געווען א איינער וואס איז געווען מ'איז געקומען דערציילן פאר ר' שלומ'קע א א בחור וואס איז געווען אזוי ווייט ווייט פון תורה ומצוות אפגעפארן ממש, און און וואס קען מען טון אים צו העלפן, ר' שלומ'קע האט געזאגט רוף אים צו מיר, זאגט פאר ר' שלומ'קע אז ס'איז נישט דא באמת מיט וועמען צו ארבעטן, ער גייט זיך נישט צוהערן, ער גייט גארנישט טון. רוף אים צו מיר, קום, זאל ער קומען. דער בחור איז געקומען, ר' שלומ'קע האט גערעדט מיט אים, און האט אים געזאגט אז ווען דו האסט א נסיון, אויב דו קענסט זיך איינהאלטן אפאר מינוט, פינף מינוט, אפילו דו ווערסט נכשל, יא יא איך ווייס איך ווייס, דו גייסט טון, אבער פינף מינוט אז דו קענסט זיך איינהאלטן, זאלסט עס נישט טון, פארטיג. דוכט זיך אז ער האט אים צוגעלייגט אזא סארט הוספה, כ'מיין אז ס'איז פון ר' שלומ'קע, אז ר' שלומ'קע האט אים צוגעזאגט אז הגם אז מ'רופט אן דעם דעם סטרא דעם שטן מלך זקן וכסיל, אבער נישט באמת א מלך, מ'דארף נישט באדינען אז ער וויל די מינוט, ווייל ער וויל די מינוט, מ'דארף נישט מאכן די מינוט, מ'קען אים זאגן ווארט צו, אין אפאר מינוט וועמיר רעדן. דאס איז איך איך וויל פון דיר שטופ עס אפ אפאר מינוט און פארטיג. דער בחור האט מקיים געווען דבריו, און דער בחור איז צוריקגעקומען אינגאנצן צו תורה ומצוות, אינגאנצן צוריקגעקומען צו תורה ומצוות. יעצט ר' שלומ'קע איז א אור, ר' שלומ'קע צדיק יסוד עולם, יסוד שביסוד. אבער ס'דא א לימוד, דער לימוד איז, וואס איז די מציאות, וואס איז די תוצאה, וואס איז די הסבר ווען א מענטש טוט אזא סארט פעולה. פשט איז אז ער האט א קרבת אלוקים. ער איז אויף גרויסע צרות, איך זאג נישט, ער איז עובר אויף עבירות, ער האט אויף א גרויסע ישועה. אבער א מענטש וואס ער רעדט מיט די רבונו של עולם, ער זאגט, אייבערשטער איך ווייס איך טויג נישט, און איך שעם זיך מורא'דיג פון מיין מצב, און ס'דארף נישט זיין, אבער אבער יעצט וואו איך בין, נעם נעם צו שאול תחתית, וואו דאס איז, דארף נישט זיין דווקא שאול תחתית אויף דעם, און וואו דער מענטש עס איז, אבער אויף אזויפיל, אויף אזויפיל וויל איך נישט, איך שטופ עס אפ פינף מינוט, דער קרבת אלוקים דאס איז פייער, דאס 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 ברענט אויס א יצר הרע, דאס ברענט אויס א יצר הרע, א מענטש זאגט אזוי איך ווייס דאך מיין מצב, די יצר הרע וויל די מענטש זאל זיך אויסדרייען נישט קוקן אויף די רבונו של עולם, נע נע נע, ס'דא, קוק אויף די רבונו של עולם, רעד מיט אים, און און זיי אפן מיט די רבונו של עולם אויף דיין מצב, און טו עפעס פאר זיינעטוועגן. א קרבת אלוקים וואס ס'בויט זיך, דאס איז די זאך. דער איד, דער דער איד האט מקיים געווען א מצוה, דער בחור האט מקיים געווען א מצוה, אזוי ווי א עבירה איז איז באשאפט א קליפה, א מצוה באשאפט א כח, א מלאך, א א זאך וואס איז מסייען, די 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 מהרש"א זאגט דאך דארטן, אז ווער איז דער מוליכין אותו, בדרך שאדם רוצה לילך מוליכין אותו, די מהרש"א זאגט, די רצון פון די מענטשן צו מקיים זיין די מצוה באשאפט די מלאך, און די מלאך איז מסייען בידו, ער העלפט אים צו ענדיגן די מצוה, אזוי זאגט דאך די הייליגע מהרש"א אין מסכת מכות. דאס איז פשט מסייעין אותו, ער, דער בחור וואס די מעשה איז געווען מיט אים, האט געהאט אזא מין מציאות, דער דער וועלן אפשטופען א זאך אפאר מינוט, די פשט איז דו דו האסט געהאט א קרבת אלקים יעצט, דו האסט גערעדט אפן מיט די אייבערשטער יעצט, דאס העלפט. נישט לאנג צוריק דערציילט א איד אז איינער האט זיך אפגערעדט צו אים, ער האט זיך אפגערעדט צו אים זייער צובראכן, זייער פארביטערט, ער האט עלטערע קינדער אין שטוב, ס'איז א גרויסע נסיון, אזויפיל אידן מאכן מיט דעם נסיון, איינער נאך די צווייטע, 26 מיט 25, מיט א גאנצע רייע פון קינדער אויף שידוכים, און עס איז מאין יבוא עזרי, עס איז זייער זייער מכביד, ס'איז מורא'דיג מכביד אויף א מענטש, א מענטש שפירט אזא, און ער האט זיך אויסגערעדט, דערציילט מיר דער איד וואס האט געהערט די ווייטאג, ער האט געפרעגט פון אים, דו רעדסט מיט די אייבערשטער סתם אן א סגולה, אן א, ברענג ארויס דער ווייטאג, אייבערשטער איך ווייס אז דו האסט מיר ליב, איך ווייס אז נאר דו קענסט מיר העלפן, איך ווייס איך ווייס אז ס'איז די בעסטע זאך, אבער איך ווייס אז דו קענסט מיר העלפן, דו קענסט העלפן, קום העלף מיר שפירן די נאנטקייט מיט דיר אין די מצב, העלף מיר ארויס, אידיש, האסט עס געטון? יענער האט זיך אביסל אזוי ארויסגעדרייט, יענער האט געזאגט איך האב איך האב שוין געדאווענט, ניין ניין אבער אזוי אזוי דאווענען, אזוי דאווענען, אויף אזא מין אופן, פשוט פשוט, איך וועל זען. יענער האט עס אנגעהויבן טון אנדערהאלבן וואכן צוויי וואכן, ס'איז געווען א מזל טוב. ס'איז ס'איז יעצט געווען, ס'איז דברים פשוטים, ס'איז אזוי ס'איז אזוי ווי מ'וואלט געלערנט יעצט מיט די עולם אלף בית, יא קמץ אלף אות, ס'איז פשוט. ס'איז אבער מ'דארף עס אזוי שטארק חזר'ן די פשוט'ע זאכן, אזוי שטארק חזר'ן, ווייל דער אייבערשטער האט געמאכט אז אונז זאלן זיך מוטשענען אין תורה ומצוות, כדי צו קענען לערנען מיט אונז, מען מוז עס אריין נעמען אין קאפ אריין, כדי צו קענען זיין אונזער חברותא, דער אייבערשטער האט אלץ איבערגעקערט וועלטן צו קענען זיין אונזער חברותא, יעצט די יצר הרע לייגט אריין אזא מין טעות, אזא מין שקר, אזא מין נארישקייט אין קאפ, אז ווען ס'גייט נישט, איז פשט אז נו גייט עס דאך נישט, איז דאך איז דאך עס. שוין, ס'גייט נישט, איך בין נישט אזא סארט, איך האב נישט אזא קאפ, איך האב נישט אזא סדר היום, איך חזר'ן, איך האב נישט אזא סארט סדר איך זאל קענען חזר'ן, ס'איז נישט, כל מיני אזעלכע סארטן זאכן, ס'איז שקר, אין לך שקר גדול מזו, יעצט ווייס איך אז ס'איז אזוי, יא יא, איך דינג זיך נישט אויף די שקר, אויף די מציאות אז יעצט האט נישט דער מענטש די וועג, איך ווייס, יעצט האט נישט דער מענטש, ער מערקט אז איך קען נישט אויך דאס און אויך דאס און אויך לערנען מיט מיין יונגל, און אויך לערנען מיט מיין בחור, און אויך זיין שלום, איך האב דאך א שלום בית, און איך האב, עס גייט נישט. יא, דאס ווייס איך, דאס ביסטו גערעכט, איך דינג זיך נישט מיט דער חלק. אבער, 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 ס'איז דא מעבר פון די מחיצה, איז דא א מחיצה, מעבר פון יענע מחיצה איז יבקש, וואס דאס קענסטו, דו קענסט נישט זען, אבער דו דארפסט גלייבן באמונה שלימה, דער אייבערשטער וועט עס מיר געבן פון די אנדערע זייט, פון, ס'קומט פון א אנדערע אוצר. לשון רשי דארט אויפן פלאץ איז ולא מאוצר אחר, די אוצר האט נישט א פתרון פאר דיין מצב צו מצליח זיין אין תורה, די וועג ווי דו זוכסט דא פאטשקעסט ארום, ווייסטו וואס קום לאמיר לערנען זעקס אזייגער, ווייסטו וואס אפשר זאל איך מאכן אז פאר מען לערנט די קומענדיגע עמוד וועט מען חזר'ן די פריערדיגע עמוד, ס'האט געהאלטן א האלבע וואך און שפעטער איז ער געווארן אינגאנצן אונטערשטעליג מיט אלעס, אלץ איז צוזאמגעפאלן, יא דאס ווייס איך, יא ס'איז פשוט אזוי, דאס דארפסטו מיר נישט דערציילן אז ס'גייט אזוי, א מענטש האט פרובירט פון די זייט איז ער געפאלן פון די אנדערע זייט, ער איז עוסק יעצט אין מידות, האט ער אינגאנצן נישט געדאווענט, יא, דאס איז פון דעם אוצר, פון דעם אוצר, אבער ישקני משכות פיהו'דיגע אוצר, ווען דער אייבערשטער וועט זיין דיין חברותא, ווען ער וועט קומען לערנען מיט דיר, או וועסטו זען וואס הייסט א גוטע חברותא, דו ווייסט נישט וויאזוי וויאזוי ס'שפירט, הקדוש ברוך הוא יושב ראשונה כנגדו, שטייט אז ס'איז דא עפעס א תנאי קודם למעשה ווער עס איז? שטייט נישט אזא זאך, ס'שטייט אז ס'איז נאר פאר, ס'איז אמת אז מ'קען נישט זיין, ווי זאגט מען? זיי נישט קיין חוץ מן הכ... גיי אין מקווה, האב רעספעקט, דאס יא, ס'איז קום ווי א מענטש, אבער אבער וואס דיין, קום ווי א מענטש, קום מיט א ביטול, דאס זאגט דער אייבערשטער, קום זיי א תלמיד, קום נישט זאגן, קום הערן, אבער אבער מען דארף נישט האבן אויף דעם אז מען זאל זיין ווער ווייסט וואס, דארפסט קומען מיט אזא, די גישה דיינע זאל זיין ריכטיג, וועט דער אייבערשטער דיר מגלה זיין, ער וועט ער ער פלא'דיגע זאכן וועט נתגלה ווערן פאר א מענטשן, חידושי תורה לייגט דער אייבערשטער אריין ביי א מענטשן אין קאפ, פאר ווער ס'וויל, פאר ווער ס'וויינט פאר די רבונו של עולם ער זאל אים העלפן א רעיון ווי אזוי צו צוגיין צו א זאך, און ער חזר'ט יעדן טאג אז ער קען נישט אליינס, און דער אייבערשטער איז מסייע, איז הבא ליטהר מסייעין אותו, וואס איז געזאגט פון וואס די גמרא זאגט הבא ליטהר מסייעין אותו, וואס מיר האבן געלערנט דער מושג אז דאס הייסט בטחון, דער פשט איז אזוי, בטחון, מ'האט שוין געלערנט אין די פריערדיגע שיעורים, בוטח זיין אין די אייבערשטער איז א שייכות מיט די רבונו של עולם, ס'איז א דביקות מיט די רבונו של עולם, ס'איז א קירבה, דאס דאס איז די זאך, דאס איז דאס איז די מציאות אין דעם, ס'איז א קרבת אלוקים, דאס איז די נושא. דער אייבערשטער האט געזאגט אזוי, אזוי ווי אין גשמיות'דיגע זאכן, בורא נפשות רבות וחסרונם, איך האב באשאפן זאכן און איך האב געמאכט אז ס'זאל דיר פעלן, ס'זאל נישט זיין חיסרון, להחיות בהם נפש כל חי, ווייל איך וויל דיר מחיה זיין, איך וויל דיר געבן, איך וויל דיר געבן זיך, איך וויל דיר געבן אלוקות, אנא נפשי כתבית יהבית, האב איך געמאכט זאלסט נישט מצליח זיין, איז פאר דעם האסטו נישט, האסטו נישט ממשיך געווען, האסטו נישט, האסט נישט געגאנגען, מ'וועט זאגן נאך, נאך א דערהער אויף די פראקטישע אופן, יעדע, יעדע מאל א מענטש וויל מצליח זיין אין א זאך, וועט דער אייבערשטער מאכן אז די ערשטע פינף זעקס זיבן זאכן וואס ער גייט פרובירן צו מסדר זיין די פראבלעם גייט נישט העלפן. ס'נעמט אסאך צייט אזוי ווי אוועקצושטעלן די זאך, היינט מען צאלט גרויסע געלטער צו הערן פון מענטשן וואס זיי האבן פופצן יאר עקספיריענס, האבן ניסיון אין א זאך, פארוואס? ווייל יענער האט שוין פרובירט און שוין געזען אלץ וואס ארבעט נישט, וואס דארף איך צען יאר זיך מוטשענען מיט אלע זאכן וואס ארבעט נישט, ער האט עס שוין געטון, לאמיר הערן שוין גלייך וועלכע זאכן ארבעט יא, ס'איז דא, ס'איז א פשוט'ע חשבון, אבער דער אייבערשטער האט געמאכט ווען א מענטש פרובירט אויף זיין אייגענע לעבן, איז איז ס'גייט נישט גיין די ערשטע מאל, און זייער אסאך מענטשן איז זיי מאכן זיי גייען זיך נעמען צום לערנען, און ער האט שוין געמאכט אלעס, און ס'איז גענומען, ס'איז נישט נישט מצליח געווען, און ער גייט ווייטער לדרכו. ס'איז א ניסיון צו זען וויפיל זיין בטחון די אייבערשטער וועט דיר העלפן. איז נישט געגאנגען די וועג, איך פרוביר פון די אנדערע טיר. האב איך נישט האב איך נישט גענוג געדאווענט, איך האב נישט גענוג געוויינט, איך נישט איך בין נישט גענוג געווען בטוח אז די אייבערשטער וועט יא, די אייבערשטער האט א וועג פאר דעם. א מענטש וויל אנקומען ערגעץ, וויל טון א זאך, א מענטש וויל עס מער מסודר, ער וויל נישט פוגע זיין א מענטש. אבער וואס זאל מען טון? מען דארף טון וואס מען דארף טון, און אויפן וועג זעט אויס אז איינער גייט נפגע ווערן. אויב וועט ער וויינען צו די רבונו של עולם, וועט אים דער אייבערשטער טרעפן א וועג וואס יעצט זעט מען נישט די וועג, קיינער זעט נישט די וועג. אבער עס איז, מען דארף עס בעטן, מאוצר אחר איז דא אז מען דארף טון און דער אייבערשטער העלפן, אבער עס איז דא וועגן, דו קענסט מאכן צו יענער זאל נפגע ווערן, עס איז דאך טיף אין זיין הארץ. ווער האט דיר געזאגט, אויב דו וועסט זיך נישט פארלאזן אויף די רבונו של עולם וועט יענער טאקע נפגע ווערן. אבער דער אייבערשטער קען דאך מאכן אז יענער אינעווייניג, יענער אייבערשטער קען מאכן יענער זאל קומען צו דיר, יענער זאל זאגן אז ער האט מחליט געווען אז ער וויל נישט, איך ווייס נישט וואס. טויזנטער אזעלכע סארטן דוגמאות וואס איז נאר פון די אוצר אחר, וואס דער אייבערשטער איז מסייע, דער אייבערשטער זאגט אז א מענטש זאגט פאר די רבונו של עולם, דו האסט געזאגט ואהבת לרעך כמוך, דו האסט געזאגט לא תונו איש את עמיתו, דו האסט געזאגט אז איך זאל נישט פוגע זיין א מענטשן, אבער איך דארף זאגן ניין צו דעם שידוך, ס'איז נישט גוט פאר מיר דעם שידוך. ס'איז נישט גוט, אבער איך וויל נישט יעצט, ער דאווענט ביי מיר אין שול, ס'גייט זיך יעצט אנהייבן א פרשה, איך ווייס יענער וויל גאר גאר שטארק, און יענער שיקט הונדרעט שליחים פון די זייט און פון יענע זייט און פון דאס, אבער ס'איז נישט, ס'איז נישט פאר מיר, העלף, העלף, דער אייבערשטער האט א וועג, העלף, מאדנע זאכן פאסירן, פאר דער איד וואס ער ווייסט אז דער אייבערשטער האט פון די אונטערשטע טיר מהלכים פאר אידן, פאר יעדע מין פראבלעם, אבער נאר מסייע, דער אייבערשטער ווארט, ער וויל לערנען בחברותא יעדע סוגיא אין תורה מיט דיר, יעדע זאך, די סוגיא פון חסד, און די סוגיא פון פון בין אדם לחבירו, און די סוגיא פון תפילה, יעדע זאך איז מען נישט מצליח, ווייל דער אייבערשטער זאגט קום איך וועל עס לערנען מיט דיר, איך וויל קענען צוזאמען מיט דיר פארברענגען זאלסט עס לערנען. יאה עניותא לישראל, די גמרא זאגט אין מסכת חגיגה, ס'איז שיין, ס'איז די בעסטע זאך פאר א איד זיין א ארעמאן, יאה עניותא לישראל, אין תורה אין עני אלא בדעת, ס'איז גוט פאר אונז אז מיר זענען נישט קיין אלץ ווייסערס, און מען מוטשעט זיך ארום, איך ווייס נישט וואס איז די ריכטיגע זאך, וואס איז נישט די ריכטיגע זאך, מען איז זיך מיישב, מען דאווענט ביי שמונה עשרה ביי שומע תפילה ביי אלקי נצור, מען ווארט, מען ווארט ביז מארגן, איך ווייס נישט, ס'איז גוט, ס'איז גוט פאר א מענטשן, ס'איז אזוי גוט, ווייל ווייל מען דארף בעטן מעט לחון לנו דעת, קען מען זיין א חברותא מיט די רבונו של עולם, אז איך ווייס אלעמאל פשט, אז איך קען אלעס. איז אויב אזוי קענסטו קיינמאל נישט זיין א חברותא מיט די רבונו של עולם, ס'איז שיין, יאה עניותא לישראל. די גמרא זאגט אין מסכת שבת ביי די אגדתא פון פון קבלת התורה א מעשה וואס איז פון די יסודות אין קבלת התורה, רבא געזעצן און געלערנט די באוואוסטע מעשה, נאר נאך א נאך א דערהער, אחד מבני החבורה האט דא צוגעלייגט א דערהער אויף יענע גמרא, א מורא'דיגע דערהער, רבא געזעצן און ס'איז אים גערונען בלוט פון די פינגער. זיינע בלוט, זיין זיינע פינגער האט אזוי געדריקט די פינגער זיי האבן גערונען בלוט און דער צדוקי, דער אפיקורס, דער איז געשטאנען פון די זייט און ער האט געזאגט פאר רבא, עמא פזיזא, איר זענט א ווילדע א ווילדע פאלק, איר זענט אלעמאל געווען אזוי, איר האט געזאגט נעשה ונשמע אויף אזא סארט אופן פארן וויסן וואס, ווער האט דיר געזאגט אז דו קענסט, קוק זיך אן, קוק ווי דו ביסט צובלוטיגט, איר זענט ווילד. און רבא האט אים געענטפערט דעם. דעם דעם שטארקן מימרא, רבא האט אים געזאגט אז ביי אונז וואס מיר גייען נאך די רבונו של עולם, ביי אונז שטייט תומת ישרים תנחם, מיר זענען זענען מיר גייען נאך די רבונו של עולם, די אייבערשטער פירט אונז אויף א גלייכע וועג, און ער האט אים געזאגט דא ביי דיר איז אלף בוגדים ישרים, איר זענט בוגדים, איר טאקע קומט אין ערגעץ נישט אן. ס'איז דא די ס'איז דא די פשוט'ע פשט. וואס דאס איז די יסוד טאקע, די יסוד הדברים, דער אייבערשטער וועט, דער אייבערשטער האט אונז געהייסן טון עפעס, מיר ווייסן דער אייבערשטער וועט אונז נישט געבן א זאך וואס מיר קענען נישט מצליח זיין אין דעם, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א תורה וואס ער געבט מיר א זאך וואס וואס איך וועל נישט קענען מצליח זיין, יעדער מענטש מיט זיינע זאכן, דער אייבערשטער האט מיר געגעבן א זאך, איז איז איז, דער אייבערשטער האט מיר געגעבן א מצב, פשט איז איך איך וועל קענען שטיין אין דעם. דער אייבערשטער האט מיר געזאגט אז איך זאל יעצט נישט זאגן וואס איך טאר נישט, מיינט עס דער אייבערשטער וועט מיר נישט פארלאזן פארן נישט זאגן די לשון הרע, וואס דאס איז מיין נעשה ונשמע, איך דארף נישט וויסן פארדעם וואס די פשטות, אבער ס'ליגט נאך א גרעסערע עומק אין יענעם מימרא וואס רבא האט אים געזאגט בהקדם פון א שאלה, בהקדם פון א שאלה, אז פארוואס האט רבא געדארפט אבער זיצן אויף אזא סארט אופן אז ס'זאל אים רינען בלוט? פארוואס איז דאס א חלק פון די מעשה? מען קען זיצן און לערנען, איך קען אסאך אידן וואס זיצן און לערנען זענען זיי נישט בלוט פון די פינגער, ער האט אים געפרעגט לגבי דער צורה, לגבי דער, ער האט געזען א מענטש מיט אזא סארט זאך, האט ער אים געזאגט פארוואס פירסטו זיך אזוי? רבא האט פארשטאנען פון אים אז ער פארשטייט נישט די גאנצע מעשה, דער צדוקי האט נישט פארשטאנען דעם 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 גאנצע תכלית וואס דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די תורה, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די תורה פאר דער קרבת אלוקים, פאר דער דביקות, פאר דער ברענען פאר די רבונו של עולם, דאס איז געווען די גאנצע תכלית, דאס איז געווען די גאנצע תכלית, נישט דער אויספירן, נישט דער אויספירן, ביי צדיק, ביי חסידים, ביי צדיקים האט מען גע'חזר'ט, הכנה פון די מצוה איז שטערקער ווי די מצוה אליינס, ס'איז דא א שטארקע יסוד אין הלכות סוכה, ס'איז דא די פיר טעג צווישן יום כיפור מיט סוכות וואס מ'איז עוסק בהכנה צו סוכה, איז דא כפרת עוונות. סוכות אליינס איז שוין נישט דא קיין כפרת עוונות, ס'איז שוין חשבון עוונות, אבער די פיר טעג וואו מענטשן זענען עוסק במצוה, זענען טרוד במצוה, איז דא כפרת עוונות. דער קאך צו לייגן תפילין שטייט אויף א העכערע מדריגה במידה מסוימת ווי די לייגן די תפילין, מען מוז לייגן תפילין, א איד האט נישט געלייגט קיין תפילין איז ככפתא דלא מנח תפילין, אבער הכנה פון די מצוה איז ווען דער מענטש ברענט אריין אז ער טראכט וועגן דעם, ער טראכט וועגן דער אייבערשטער האט אים געלאזט זיך מקשר זיין צו אים, וקשרתם לאות והיו לטוטפות, די רבא האט אים געזאגט אז מיר זאלן נישט זאגן קיין נעשה ונשמע, איז דעמאלטס דו, זעט אויס אז דו פארשטייסט אז דער אייבערשטער גיט אונז א רשימה פון זאכן וואס מען מעג יא טון וואס מען מעג נישט טון, זעט אויס אז איך פארשטיי פון דיר אז דו פארשטייסט אז תורה ומצוות איז טאקע אזוי ווי די גמרא זאגט דארט אין מסכת נידה, עבדיו. נאר בגדר פון א עבד, דער אייבערשטער זאגט אזוי, טו אזוי און טו נישט אזוי, בסדר, איז דעמאלס אויב אזוי איז דאס א טרוקענע זאך, דעמאלס אויב אזוי איז עס יא געטון, נישט געטון, פארטיג, כ'האב יוצא געווען, כ'האב נישט יוצא געווען, ס'איז אזא סארט זאך, אויב אזוי דו זעסט א מענטש אז אביסל פארקאכט, ער ברענט אריין, האלא האלא, בארואיג זיך, וואס איז געשען, מען קען עס טון אויף א, אזוי קוקסטו אים אן, אזא סארט תורה וואלט טאקע געדארפט זיין אז מיר זאלן זאגן פאר די רבונו של עולם, לאמיר זען, איך וועל האבן צייט צווישן פינף נאכמיטאג וועל איך זיצן און איך וועל זען די מצוה, אקעי, די מצוה, בסדר, איך נעם אן, האסט אפשר פאר ביליגער די מצוה, דאס וועל איך זען, איך לייג עס אין די זייט, אפשר מיין איידעם וועט עס מאכן די מצוה, אזא מין טרוקענע רשימה פון תורה ומצוות, משוגענער, דאס איז גארנישט, וואס איז דאס? דאס דער אייבערשטער האט אונז געגעבן אזא מין תורה? דער אייבערשטער האט אונז געגעבן זיך אליינס, דער אייבערשטער האט געוואלט דעם קירבה, דאס איז דאס איז די גאנצע תכלית, יעדע מצוה. יעדע יעדע זאך וואס דער אייבערשטער גיט אונז צו איז א וועג ווי אזוי מיר זאלן קענען זיין נאנט צו דער רבונו של עולם, מען זאל קענען לעבן א א העכערע סארט לעבן, א ווארעמע סארט לעבן פון קרבת אלוקים, דאס איז די גאנצע תורה ומצוות, ס'איז עצות אויף קרבת אלוקים, ס'איז עצות אויף דביקות אין די אייבערשטער. אמונה אין רבונו של עולם איז עפעס א פלא אז א מענטש זאל זיך בארואיגן, דאס איז אמונה? ווי רעדט ר' שמעון וועגן אמונה? אין זוהר הקדוש, יא, א איד זיצט שבת ביי די סעודה און ער זינגט מיט א דביקות צו די רבונו של עולם מיט תשוקה, דאס הייסט אמונה ביי ר' שמעון. דאס הייסט, דאס הייסט אז א מענטש איז צוגעבונדן, איז צוגעבונדן צו די רבונו של עולם, ער קאכט זיך אריין אין די רבונו של עולם, אז דער אייבערשטער איז טוב און איך ווייס נישט, איך דארף נישט וויסן, ער זינגט שירה ותשבחות פאר די אייבערשטער, ער שרייט אשרי, ער קען זיך נישט בארואיגן ווען ער זאגט אשרי, ער זאגט נעבעך דרייען זיך מענטשן פארביטערט, אינגאנצן אזוי, זכר אהבתך יביעו וצדקתו יראנו חנון ורחום השם ארך אפים וגדול חסד טוב השם על כל ורחום על כל מעשיו, ער וויל גיין צו מענטשן אין די גאס ער וויל זיי קלאפן אויפן פלייצע און זיי זאגן פארוואס דרייסט זיך ארום אזוי? פארוואס? דער אייבערשטער איז דאך אזוי גוט און זיס און נאנט פאר דער וואס איז נאנט מיט אים, ער האט אזוי רחמנות אויף יעדער איד וואס איז ווייט און ער דרייט זיך אזוי, ער ווייסט נישט וואס טוט זיך מיט זיך. דאס איז תורה און מצוות, איך זעה דאס נישט פארשטאנען בכלל, רבא רופט אן יענע צדוקי, ער זאגט אים ביסט א בוגד, ווען נוצט מען דער ווארט בוגד? בוגד נוצט מען פאר איינער וואס האט אפגעלאזט א קירבה, האט אפגעלאזט א קשר, ער האט בוגד געווען, זיי זענען געווען נאנט, ער האט בוגד געווען אין דעם קשר, אין דעם קירבה, ער זאגט פאר אים, ווען מיר זאלן זאגן א טרוקענע נשמע, איך הער. שוין, איז אביסל נישט אינטערסאנט. אויב דו ווילסט מקיים זיין תורה און מצוות אלס קענען קלאפן א קארטע, דו ווילסט אזא סארט תורה און מצוות אז די אזוי ווי אנדערע מענטשן זיי ווילן האבן די ידיעת התורה, זיי ווילן נישט דעם עמל די יגיעה, ער וויל עס קענען, ער וויל האלטן דערנאך, ער וויל. דאס האט גארנישט מיט די גאנצע מעשה. די ללמד לעמך תורה ומצוות, דער נישט האבן, און א גאנצע צייט זיין אנגעהאנגען די רבונו של עולם און אים בעטן אז דער אייבערשטער זאל אונז העלפן פון די זייט, זאל אונז העלפן פון די זייט, האבן דעם קירבה ווען מען גייט אין א מצב פון פון ס'איז א סכנה'דיגע מצב, אידן זענען געווען אין די מדבר, מיר זענען אין א גרעסערע מדבר מסתמא, מיט די אלע נסיונות וואס איז דא ארום און ארום, דאס איז די זאך. דאס איז דער זאך אליינס, אז אז דו האסט נישט פארשטאנען אז די קבלת התורה איז נעשה ונשמע, האסטו נישט קיין שום שייכות צו די גאנצע זאך. ס'איז נישט דא א אופן פון נשמע ונעשה, ס'איז נישט דא אזא מין זאך. דאס מיינט איך וויל נישט דעם קירבה, איך וויל, לאמיר האלטן א שטיקל מרחק. קום נישט צו נאנט. דא זאג מיר, ס'איז דא אסאך מאל היינט, ספעציעל ווען מען לייגט אזעלכע א גלאז, שיק אריין דא דיין בקשה אונטער די גלאז, יא, איך וועל איך וועל רעדן מיט דיר, אויב דו באקומסט נישט א טעלעפאן אזוי ווי ביז א וואך צייט, ווייסטו איך האב דיר נישט צוריק געקלונגען, עפעס אזא מין אזא מין אזא מין מרחק, דו וועסט מיר זאגן וואס דו ווילסט אייבערשטער, איך וועל זען צו איך קען. דאס איז גארנישט. ס'איז נישט אביסל, ס'איז גארנישט. דאס איז נישט, דאס איז נישט די פלאן, דאס איז נישט בארג סיני. אויף דעם האט מען נישט געדארפט האבן אש ביי קבלת התורה. יא, מ'וואלט געקענט האבן אייז בעסער, בעסער דארטן, ווי האבן דארטן, אויף דעם דארף מען נישט האבן א פייער דארטן. צו קענען האבן אזא, אזא, אזא תפילה, אזא דאווענען, מ'קומט אריין, ליידער, כ'ווייס נישט וואס א מין שולן ס'איז, אבער ליידער זעט מען אמאל אזא מין בילד, דו קומסט אריין, דו ווייסט נישט צו ס'דא דא מענטשן, ס'איז נישט דא, אה, ס'דא דא מענטשן, זיי שטייען, קיינער זאגט נישט גארנישט, מען גיבט אזא קלאפ, מען האלט דא, מען האלט דארט, אויף דעם דארף מען נישט, צו, צו, ווען די צאנזער רב, הייליגע צאנזער רב האט געליינט עשרת הדיברות, די שינאווער רב איז געקומען הערן ווי זיין טאטע ליינט די עשרת הדיברות, איז אזוי געשפרונגען, אזוי געווארן אויסער זיך, ס'איז נישט געווען קיין טראפ, ס'איז נישט געווען, ס'איז געווען אזא מין מצב, דער אייבערשטער האט געגעבן א תורה כדי אז אזוי זאל א איד מקיים זיין די תורה, אויף אזא סארט אופן. דאס האט רבא מסביר, דער מעשה שטייט ביי קבלת התורה, דער מעשה שטייט ביי קבלת התורה, דאס איז דאס, ס'איז קרבת אלוקים. היוצא לנו פון דער, פון דער רעיון, פון דער נקודת הדברים וואס מיר רעדן, דער פינטל פון דער זאך איז, אז דער מענטש זאל זיך מתבונן זיין. און אזוי דא, א מענטש זאל זיך מתבונן זיין, ער זאל פארשטיין אזוי, פארוואס האט דער אייבערשטער אונז געגעבן א תורה? דער אייבערשטער האט אונז נישט געגעבן א תורה זיין א רשימה פון פון זאכן וואס מען מעג יא און זאכן וואס מען מעג נישט, ס'איז א ס'קען נישט זיין קיין גרעסער, ס'איז אזא מין אפיקורסות, ס'איז אזא מין דאס, ווייל דעמאלטס די פשט איז אז. ס'פעלט די גאנצע אהבה ויראה, ס'פעלט דעם קרבת אלוקים, נישט דאס האט דער אייבערשטער געזאגט, פארדעם האט נישט דער אייבערשטער געדארפט איבערקערן און באשאפן א וועלט, דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט כדי צו זאגן א מענטשן ער זאל נישט טון ער זאל יא טון, דער אייבערשטער האט געוואלט אז ס'זאל זיין א קירבה, א אהבה, א שייכות, און דאס איז נאר דא ווען מ'זיצט און מ'לערנט בחברותא, ווען ווען איך וואלט וואלט עס געזאגט מיט דעם צורה פון א פון מסביר זיין, א מענטש האט זייער זייער א שטארקע קירבה צו איינער וואס איז געווען נאנט מיט אים בעת צרה, ווען א מענטש איז געזעצן אין תפיסה, געזעצן צוזאמען מיט יענעם אין תפיסה, זיי גייען צו שמחות, זיי געדענקן זיך עד יומם האחרון, ווייל זיי זענען געווען במצוקה זענען זיי געווען צוזאמען, וואס איז די פשט פון אזא סארט זאך? ווייל ווען א מענטש איז אין א ענגע מצב, איז זיין הארץ, ער נעמט אראפ אביסעלע גאווה ארום פון דעם הארץ, און די פנימיות פון דעם הארץ עפנט זיך. ער האט זיך, ער איז געווען אין שפיטאל, זיי האבן ליידער געווען אין דעם זעלבן צימער, ביידע זענען געווען מיט א חולה, נישט נאר די חולה אליין, נאר זיי זענען זיי משמש געווען א חולה, און געווען דארטן וואכן און חדשים צו וואס, און ס'איז געווען איינער דארטן אין יענעם אין שפיטאל, צו ספעציעל און ס'איז דא אמאל א שטאק אין דעם שפיטאל, צו א סארט שפיטאל, וואס דארטן איז אסאך ביטול מיט אסאך הכנעה אין יענעם שפיטאל, ס'טרעפן זיך צוויי מענטשן מיט הכנעה דארטן. האבן זיך אזוי ליב, זיי האבן זיי האבן א מורא'דיגע קירבה, דאס איז א מורא'דיגע קירבה, דער אייבערשטער האט אונז געמאכט אז מיר זאלן זיין אין שפיטאל א גאנץ לעבן, אין תפיסה א גאנץ לעבן, דער אייבערשטער האט אונז אריינגעשטעלט אין א וועלט וואס איז מלא מלא נסיונות מיט שוועריקייטן, נישט אז מען זאל ארום גיין קרעכצן אז ס'איז א שווערע דור, נישט מען זאל ארום גיין זאגן אז ס'איז ס'איז השם ירחם, ס'איז כדי אז מען זאל ווערן נאנט מיט די רבונו של עולם, כדי אז מען זאל כאפן א קליק, כדי אז דער מענטש זאל זאל טרעפן ווער עס איז באמת נאנט צו אים, ווייל אויב אל תבטחו בנדיבים ובעניים שאין תשעו, ס'איז נישט דא ווער, ס'איז נישט אזא גרויסע נסיון, ס'איז נישט באמת דא אויף וועמען זיך זיך צו פארלאזן אדער וואס, א מענטש ווען ער זאל זיך אביסעלע מתבונן זיין קומט ער ממילא צו צו אמונה הכנעה וענווה, וואו גייסטו אנקומען מיט אנדערע וועגן? שיק מיר א גריס ווען דו קומסט ערגעץ אן באמת, איך מיין, ס'איז דאך שטותים, א מענטש, דער אייבערשטער האט באשאפן אזא מין וועלט לטובתינו, יא עניותא לישראל ס'איז דאך אזא טובה, ווייל דער אייבערשטער האט געוואלט אונז מיטיב זיין, און דער אייבערשטער האט געהאט אזא מין אהבה, חמלה גדולה ויתירה חמלת עלינו, האט ער געמאכט א שווערע וועלט, ער האט געמאכט אז אז בחורים זאלן נישט פארשטיין א סוגיא, מען קוקט א בחור מען זאגט ער פארשטייט, וואס וועט זיין מיט אים, היינטיגע גאס און ער פארשטייט נישט צו לערנען גמרא, ס'אמת, ס'אמת, ס'איז ביטער ווי די גאל, אבער עס איז נישט סוף פון די מעשה, די ערשטע פרק, אויב דו דערהערסט דאס און דו גייסט ווייטער די קומענדיגע פרק אין תורה, וועסטו זען אז יעצט לערן זיך אויס און לערן דיין בחור אויס וואס מען טוט אויף אזא סארט מצב, מיט מיט דעם זעלבן אידישן אופן, מיט דעם אלטן אופן, מיט דעם פשוט'ע וועג, קיין איינער נישט קיין יוצא מן הכלל פון דער סארט דוגמא, קיין איינער נישט אויף די וועלט, און אויב א מענטש מיינט אז יא, איז ליידער דער אייבערשטער דערמאנט אים אז נישט. ס'איז נישט באטעמט די ארום און ארום, אבער די די זיסקייט פון דעם קרבת אלוקים וואס איז דא, איז די פלאן פון די בריאה, און דאס איז די שרשים פון בטחון, דאס איז די שרשים פון וויסן אז אויב די אייבערשטער וועט מיר נישט העלפן היינט, וועט היינט זיין א גרויסע גראבע דורכפאל אין אזא סארט וועלט. אז א מענטש פארשטייט דאס ווערט אים זיס אין לעבן ללא יוצא מן הכלל. מיר זאגן אין אהבת עולם אז די אייבערשטער, מיר בעטן פון די אייבערשטער זאל אונז העלפן בעבור אבותינו שבטחו בך, ותלמדם חוקי חיים לעשות רצונך בלבב שלם. זיי האבן פארשטאנען אז די חוקים זענען חוקי חיים, אז נישט אז נישט וועט זיין גארנישט, גארנישט, ס'איז נישט אויף נאך עפעס. זיי האבן דאס פארשטאנען, און דער אייבערשטער האט זיי געגעבן חוקי חיים, איז כן, אויף דעם נוסח דאווענט דער מענטש, אז תחננו ותלמדנו, אז אז עס זאל אויך זיין אויף אזא סארט אופן, ער ער דאווענט אויף אזא סארט אופן, ער דערהערט דאס, און אז ער דערהערט עס אויף אזא סארט אופן, איז דער אייבערשטער העלפט, ללא יוצא מן הכלל, ללא יוצא מן הכלל, דער זאך העלפט אלעמאל, אלעמאל, אז דער מענטש זאל זוכה זיין צו דעם קירבה, ווייל דאס איז די תכלית הבריאה. תכלית הבריאה איז צו קענען זיצן און לערנען בחברותא עם רבונו של עולם, יעדע שוועריקייט, ווי שווער ס'זאל נאר זיין, ווי קאמפליצירט, ווי חושך ס'זאל נאר זיין, איז גולל חושך מפני אור ואור מפני חושך, דער אייבערשטער מאכט, ער באשאפט חושך, ווייל ער וויל לערנען מיט אונז, חידושים פון חושך, ווייל ער וויל קענען לערנען מיט אונז, ער וויל קענען פארברענגען מיט אונז, דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל קענען ריכטיג מקבל זיין די תורה, און זיך האלטן נאנט און זיס מיט די רבונו. דער זיסער געפיל פון זיין נאנט מיט רבונו של עולם, ר' חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם.